zwykłym samochodem to co by wjechał, już by stał. Ty odjechałeś Passatem w automacie. Ale nie w takie błoto. Odjechał, Piotrek chciał podpiąć, a w samochód tak. Tak Piotrek podpinał. Ale tam nie było takiego błota. Ale wtedy się zakopaliśmy. Ty i teraz tu. Kurde, to przejedziemy. Przejedziemy bez problemu. Przyjdzie bez problemu. No patrz, to zobacz. Myślisz, że lepsze może zrobić jak tam miałeś? No. Weź lewą stronę tam, przy brzegu wiesz. A tam masz obudek lewy. No to jest